Tere õhtust kõigile, olgem täpselt, kell ongi 6 ja tänane üritus siis meie auväärse koge all, aga hoopis teistsugustest laevadest. Ja muidugi siin on kogu selle sündmuse ajendiks on ka Suur Tõll, mille kohta on kenasti näitus olemas meie foajee alal. Ja muidugi jäämurdjad. Mõtlesin, et kunagi oli selline väga terav arutelu siin, nüüd natuke tuletades meelde, et mõni hetk tagasi, mõni päev tagasi oli mereterminoloogia komisjonil auväärne 50. juubel ja ma mäletan küll neid aegu, kui murti piike üsna teravaid, kas on siis jäämurdi või jäälõhkuja ja samamoodi praam ja parvlaev. Aga need piigid said omal ajal kenasti ära murtud ja õigeks asetatud. Nüüd ma vaatasin huvi pärast, et kuna täna jäämurdjatest jutt on, kunagi kuskil 6-7 aastat tagasi tegin ma väikse ülevaate, et kui palju on jäämurdjaid kui muuseumilaev maailmas. Et kuhu Suur Tõll asetub ja neid vähemasti tol korral, võib-olla mõni on nüüd, tähendab enne koroonat, oli siis muuseumilaevu jäämurdjaid kusagil 18 üle maailma. Ja seal on mõned riigid, kellel on neid eriti palju, näiteks Venemaa ja Saksamaa, kus on 3 siis vana ajaloolist jäämurdjat kui muuseumilaevad. Et samas üks varasemaid jäämurdjaid, mille ehitusaasta on aastast 1839 ja mis tegelikult tänapäeva jäämurdja mõistes ei kannata mitte mingit mõistet, mitte mingit isegi ühtegi paralleeli tõmmata, on Inglismaal, mis oli mõeldud sisevete kanalite lahtihoidmiseks, kui neid juhtumisi peaksid jäätuma. Nii et see on ka siiamaani alles, aga et sellest mastaabist aru saada, siis selle laevukese või paadikese pikkus on 9,2 meetrit. Aga põhimõtteliselt on ta kirjas kui jäämurdja. Nii et see selline skaala on põhimõtteliselt väga suur. Kui nüüd vaadata jäämurdjaid tänapäeva maailmas, et mis on see top 10 või siis 10 kõige suuremat ja võimsamat, siis sinna tahame või taha, aga paraku kvalifitseerub väga palju idanaabri suuri aatomijäämurdjaid ja ka üks siis diiselelektrilaev, mis on siis kapitan Hlebnikov. Nii et neid on. Ja samas kõikide nende jäämurdjate puhul on viimastel aastatel selline, no mitte ainult viimastel, juba tükkimat aega, et kui vanasti oli Suur Tõll ja teised pool üle lahe Tarmo ja Sankt Eerik ja siis nemad eelkõige ikkagi murdsid jääd. Siis kui jääd kui oli vaja, siis nad sellega ka tegelesid. Muul ajal olid nad suhteliselt jõude. Need jäämurdjad, mida siin selles sama maailma suuremate 10 hulka kuuluvad, on põhimõtteliselt kas siis Antarktika regioonis või Arktikas on kasutusel kogu aeg. Ja lisaväärtuseks on nendel kõikidel juures nii reisijate vedu, kruiisid, samamoodi ka teadlased, kõik need suured jäämurdjad on siis väga mitmeotstarbelised. Nii et sinna mahub isegi üks prantslaste jäämurdja, mis on tegelikult minu silmale küll rohkem nagu kruiisilaev, aga välja reklaamitakse ikkagi siiski kui jäämurdjate sama. Ja siis seal on ka veel üks Lõuna-Aafrika oma, samamoodi on seal jällegi ka nii Kanada, samamoodi ka siis Jaapani. Ja kui nüüd meelde tuletada, et millal ühest jäämurdjast sai muuseumilaev, siis tegelikult on see suhteliselt hiline protsess.
jäämurdjad on ju pikaealised, hästi tugevast rauast tehtud ja nendel peab olema mingisugune lugu, miks neid säilitatakse, alles hoitakse. Ja üheks esimeseks sai hoopiski jaapanlaste soja, mitte soja uba, vaid soja, mis seisab Tokyos siis mereuuringute keskuse juures ja samuti võib mõelda, et mille pagani pärast Jaapan, aga et seal muidugi jääd on üleval Hokkaidos, aga eelkõige on see jaapanlaste Antarktika uurimislaev, mis oma alguses oli hoopiski ehitatud transpordilaevaks, mida ehitati ümber ja see laev ehitati aastal 1938 hoopiski, aga ja muuseumilaevaks sai ta 1979 aastal. Nii et ja hilisemad ongi tulnud suhteliselt sinna sama aegselt, 70. aastate lõpp, 80. aastate algus ja et nad kõik lähevad enam-vähem sinna kanti. Aga muidugi võib-olla sellest soojast, jaapanlastel on veel teine, on veel üks, aga soojast võib-olla ei olekski saanud muuseumilaeva, aga sinna juurde tuli üks imearmas ja niisuke lugu ja ikkagi, mis inimesi kõige rohkem mõjutab kui loomade saatus ja see oligi siis Shiro ja Taro. Siis kaks, ma ei oska seda koeratõugu öelda, kui ütleme niimoodi, et laikad, kuigi võib-olla kindlasti mitte, kes siis ühe Jaapani uurimisjaama evakueerimise käigus koos teiste koertega maha jäid ja lõpuks, kui poole aasta pärast tagasi jõuti, siis need Shiro ja Taro olid mingi imekombel elus. Aga millest nad toitusid, keda sõid ja mismoodi, see jääb meile aegade lõpuni saladuseks, aga sellest on ka jaapanlased on paaris kohas Jaapanis on nende koerte siis skulptuurid üles pandud ja kuna see soja oli just see laev, mis käis neid paastas, siis sellest oligi kohe üks suur lugu. Nii et eks nende jäämurdjatega lugusid on küll veel, on nii nagu on ka Suure Tõlluga samasuguseid, võib-olla mitte selliseid lugusid, aga siiski neid on. Ja jäämurdmine paistab, et ilma selleta ikkagi ei saa, nii et kliima võib ju soojeneda, aga siiski teatud regioonides on see eluliselt vajalik ja oluline teenus. Aga mismoodi Eestis selle teemaga edasi liigutakse, see on juba järgneva diskussiooni teema. Nüüd, ma arvan, et põhimõtteliselt oleks minul aeg nüüd mikrofon edasi ulatada kahele näituse kuraatorile, Teele Saarele ja Mihkel Karule, kes me oleme natuke selles mõttes õnnelikus seisus seda näitust tehes, kuna on ju mõned aastad tagasi on ilmunud ju ka Suure Tõllu raamat ja on tehtud ka väga põhjalik püsiekspositsioon Suure Tõllu pardale. Nii et aga ikkagi Suur Tõll on sedavõrd unikaalne ja väärikas laev, kus tuleb ka aeg-ajalt välja midagi uut, mõned uued fotod ja siin põhiekspositsioonis kõiki veel võimalik kajastada, nii et ka siin on siis natuke üht-teist juures. Aga ma arvan, et ma ei tea, kumb teist nüüd mõlemad. Ma loodan, et mitte seda ühte mikrofoni jagama, aga siis nii. Kui saame täitsa siin kahe mikrofoniga hakkama. Tere ka minu poolt. Tõesti, nagu Urmas ütles, siis tänase kooslubimise ajendiks on meie oma jäämurdja, Suur Tõll. Ja tema siis täpselt 100 aastat tagasi toimunud sündmused, ehk siis 22 aasta lõpp ja 23 aasta algus, siis 100 aastat tagasi oli siis see aeg, kui Eesti Vabariigil õnnestus Soome käest
Tartu rahulepinguga Eestile määratud laev tagasi saada ja teha ka esimesed tööd selleks, et siis teile oskab nüüd täpsustada, 21. jaanuar 2023 oli see, kui toimusid viimased käigukatsetused, et siis juba veebruaris, sama aasta veebruaris asus tõesti Eesti lipu all esimest korda Suur Tõll ka jäämurdmistöödele. Nii et tõesti see 100 aasta tagune aeg oli see, kui Eesti Vabariigi eest Suur Tõll jääd hakkas murdma ja 20-30-ndatel olulist rolli ka siinse merekaubanduse käigus hoidmisel mängis kokku 18 talve. Nendest tõenäoliselt karmimad olid kas 26 aasta, kui ka Tõllu olemasolule vaatamata oli ohus kaubanduse püsimajäämine või käigus hoidmine. Aga kui Urmas siin ütles, et seisid jõuda, siis tegelikult päris nii ka ei olnud. Ehk siis suvel tehti põhjalikke töid selleks, et ikkagist uueks jäämurdmishoojaks valmis olla. Laeva korda tegemine, dokiremondid, seal vahepeal ka katelde vahetused, tehnilised täiendused ja kõik muu selline. Nii et tegelikult päris jõuda ikka see kõik ei seisnud. Teile. Ja võib-olla me seda näitust koostades ka natukene lähtusime sellest, mida see tavaline külastaja, kes Suure Tõllu peal lennusadamas käib, et mida ta kõige sagedamini küsib. Küsib, et kui suur see meeskond oli, kes nad olid, mis nad tegid siin. Et proovisime ka sellistele küsimustele vastata ja nagu Mihkel juba alustas seda juttu, et suvel ta päris jõuda ei seisnud, siis Suur Tõll mängis päris olulist rolli ka erinevate Eesti Vabariigi sündmuste tähistamisel. Et näiteks kui 1937. aastal tähistati üle-eestilist merenduspäeva, siis selle merenduspäeva pidulik vastuvõtt oli õhtul Suurel Tõllul ja samuti siis mõlemal päeval oli laev külastajatele avatud. Et ometi ju selline nii-öelda töölaev väga konkreetse eesmärgiga, aga kuna temast nii palju kirjutati ajalehtedes, kui palju raha läheb tema remont maksma, kui palju kasu see Eestile toob, siis oli ka oluline näidata rahvale seda laeva lähemalt. Ja kindlasti selliseid igapäevaelu detaile ka laeva meeskonna eluolust oleme püüdnud sinna näitusele kokku tuua. Kas mul ei midagi vahele? Ei, ma arvan, et täpsemalt juba siis kutsuks pärast diskussiooni ka sinna üles kõike seda näitust vaatama ja siis ise juba tutvuma ja avastama. Nii et aitäh ja siis kohtume üleval näitusel, aga nüüd siis... Lilleneiu tuli praegu. Tänan veel kord Teelet, Mihklit, kõlab hästi küll. Ja siis kumma buketi, kumma nad. Ma teen ise otsustus, et see läheb Teelet. Nii, ja see kukeharjaga läheb Mihklit. Nii, aitäh teile! Tere! Minu nimi on Vahur Ausmees ja täna räägime jäämurdmisest. Aasta oli siis 1914, kui Suur Tõll ehitati, oli vist nii või? Mis tema esimene nimi oli? Tsaar Mihhail Fjodorovitš ja siis tuli Volõinets, siis tuli Väinamöinen ja siis tuli Suur Tõll ja siis tuli vahepeal jälle need nimed tagasi. Kuid tänu sellele, et selline suurepärane laev on ehitatud rohkem kui 100 aastat tagasi, on selline väärikas seltskond siin koos ja meil on võimalik meenutada seda minevikku ja aru saada, mis oli siis minevikus ja kuidas need jäälõhkujad on mõjutanud meid, aga ka seda, mis siis tulevikus saab. Merefoorum on avatud arutelu. Lepime kokku, et
saal räägib kaasa, hõikab kaasa. Kui ei pane tähele, et te tahate midagi öelda, siis on lubatud käe tõstmine ja on lubatud selline köhatamine, et ma tahaksin midagi öelda. Mõlemad on täitsa okei. Kuid selleks, et mõista, mida tähendab üks jäälõhkuja 100 aastat tagasi. Vaadake. Loodan, et tuleb see pilt siit välja. See on küll jäälõhkuja Tarmo Helsingist aastal 1907. Jäälõhkuja saabub sadamasse. Ohutus, turvalisus, kõik on tagatud. Kust on meie juures? See tegelikult näitab ju seda, et milline oli sellel hetkel 100 aastat tagasi laeva tähtsus kogu elus. See on mitte see, et teda vaadati kuskil kaugelt, nagu me praegu vaatame, vaid tegelikult oli võimalik minna laeva juurde, käega puutuda ja see oli täpselt see sama teema, et on võimalik ka nii-öelda peale minna. Aga täna siis aitavad meid siin head 4 asjatundjat, kuidas siis aru saada, mis selle jäämurdmisega on. Ja Indrek Kivi, kes on jäämurdna potikakapten, Ulla Pirita Tapaninen, kes on TalTechi Eesti Mereakadeemia professor, Rivo Uiboupin, TalTechi Eesti Meresüsteemide Instituudi vanemteadur ja Jaak Viilipus, Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumi meremajandusosakonna juhataja, TalTechi Eesti Mereakadeemia külalisõppejad. Indrek, sa oled ainuke, kellel TalTechist tagant kuulda? No mitte kaua seda. Jagage seda mikrofoni. Jaa, tegelikult on läbitud lektori koolitus TalTechi juures ja vaadates tulevikku, siis võib-olla hakkan ice navigationit ja polar navigationit selle andma, et selline jutt on igatahes TalTechi juures. Ja lektori paberid on olemas, nii et kui kursus kokku pannakse, siis on valmis. Et tegelikult TalTech on üks neid keskuse, mis on väga palju mõjutab meie meresõitu. Aga räägi endast paar sõna, et kes sa oled, mis on sinu professionaalne kõige suurem saavutus siiamaani olnud. Ja üks selline küsimus ka, et tulevikus, kas sa tahaksid, et Soome laht ja Läänemere oleks jääga kaetud igal talvel või ei oleks kaetud? Nojah, jälle jätame selle ilma tegemise ikka nüüd vana jumala kätte, eks ole. Aga ma arvan, et elades siin, kus me oleme, peame ikka arvestama sellega, et enam-vähem iga teine talv on selline, mis vajab jäämurdja abi ka Soome lahel. Ei oleme olemas ja valmis tegutsema. Et Botnikal on samamoodi ümmargune tähtpäev nüüd, et kui oli siin 100 aastat Suurel Tõllul, siis Botnikal see nüüd 10 aastat ja siis ka võtsin vähekese kokku neid asju ja selle 10 aasta jooksul oleme Soome lahel 4 aastal jääd murdnud. Meie rajoon on siis põhiliselt Sillamäe ja Kunda, seal nagu öeldakse Vene piiri läheduses. Ja tavaliselt on see jäämurdmise aeg hakkab seal veebruari teises pooles ja kestab siis aprilli keskpaigani välja. Valdavalt on olnud sellised ajad. Aga suurim saavutus jäämurdega oli siis 17. aastal oli suur tanker, Cap Diamond oli nimi, 160 000 oli ta kandevõime, 277 meetrit pikk, selline suur laev. Nii et ma mäletan seda hetke, kui ma sõitsin Botnikaga talle vööri alla ja siis vaatasin üle õla ja mul ei olnud aimu ka, et kuhu ta vaatab, ma ainult sein oli selja taga. Et see vöör oli nagu sein mul selja taga, ma sõitsin natuke edasi, siis ma nägin maste ja sain aru, et kuhu ta tegelikult vaatab, mis on tema kurss. Et selline jah, aga jah, mis saavutus. Jah, oleme käinud nüüd siis ka ju Kanada Arktikas viimasel 5 aastal ja raske on seda ühte saavutust välja tuua. Aga jõuame teisteni. Ulla, sa tegelikult saad eesti keelest aru, aga et see oleks lihtsalt räägimisel inglis keeles. Actually, you're also from TalTech Estonian Maritime Academy professor. Maritime studies, all the economics and this one.
But actually, who are you? Where are you coming from? I have a long background in Finnish shipping companies in Finland and ESL Shipping, which are very different. The other one is a ro-ro company and the other one is a bulk shipping company. And of course, both of them are very operating in winter time as well. So I've been, contacted with all ice-breaking issues for a long time. But my background comes actually from logistics. So instead of just looking at the ice-breaking and how the vessel gets to the port, I always look at the whole, the supply chain, like we call it, where the production is made. So my point of view also from here, it comes that how much actually we need ice-breaking, how much we can cover with having inventories or using other transport routes or something like that, ice-breaking is not the only solution to have the security of supply during harsh winter times. There are other things, and we all know, but they are tricky questions. They are not easy to be answered, just by hand, but you have to have all kinds of aspects into the area. And another point also, also because I've been now almost 2 years here in Tallinn, but I've been, all the time very much contact with the Finnish maritime cluster. That how much can we do the cooperation together? Because we all know that when there's a harsh winter, it's a harsh winter everywhere, and we have those problems. But actually, the situation, it's not the same. You don't have the similar types of ice problems when you have the other sides. And what would be the technical solution? So I have a lot of questions, and I hope one day I will have also the answers. Which is your preference? Would you like to have the ice every winter in the Baltic Sea or not? If it depends on you. If it depends on me, yes, I would like to have it every winter because I have my summer cottage on an island and I would like to go there every winter. But not too long. Yeah. Rivo, TALTE, Eesti Meresüsteemide Instituut. Kes sa oled? Mis on su taust? Ja see sama küsimus jääst ka sulle pärast. Jah, mina olen Rivo, olen Meresüsteemide Instituudist. Põhjus, miks siin nii palju TALTE-ki on väga loogiline. TALTE-ki on fookus valdkond, üks 6, mis on nutikas merendussektor ja jätkusuutlik merekeskkond. Seega, laiemalt ringteks. Põhjendab lähemalt, sest ei kus kasvada. Selles mõttes on igati loogiline, et TALTE on siin esitatud. Minu taust on rohkem loodusteadustes. See tähendab seda, et olen uurinud jääga toimuvaid protsesse, operatiivne jääolude kaardistamine näiteks. Ma arvan, mis on hea, mis on mul kirgetele, on see, et mitte lihtsalt teadust teha, vaid et see teadus jõuaks kasutusse. Üks näide on näiteks jäägaasisüsteem, ice charting, et selle me siis arendasime välja Keskkonnaagentuurile. Satelliidipiltidega määrata jääolusid. See on üks suund ja teistpidi jällegi meil on uuritud, mis on suunatud siis kliimamuutustele. Millised on olnud pikaaegselt jääolud Eestis Läänemeres. Ja praegu algamas projekt, kus tahad seda, mis tuleb. Et on jäänud vaja, ei ole. Et jääolud. Kuidas selle jääga? Aga kuidas selle jääga nüüd on? Kas sa võiks olla? Võiks olla, jah. See nagu rikastab elu. Jääpealt on hea kalal käia ja kõik üldse. Jah, kes sa oled, kus sa tuled, mis on sinu taust, mis on saavutused. Ikka see jää küsimus, kas sa tahaksid, et oleks jääga või mitte? Jaa, aitäh. Mina olen Jaak Viilipus, ma olen SMKM-i meremajandusosakonna juhataja. Aasta 10 kuud selle positsiooni on, aga taustalt ikkagi meremees. Kõik eelnevad periood on ikkagi merel veedetud. Ja siin piirkonnas ka, nii et jääoludega ma olen väga tuttav, eriti siin piirkonnas, et võõrasta kindlasti ei ole. Mis puudutab nüüd, kas jää võiks olla või peaksin olema, ma vaatan nüüd ametnikuna, siis ma ütleks, et vaadates neid rahasummasid, mis sinna meil läheb, siis
siis pigem ei tahaks, et on palju muid teemasid, mida võiks arendada ja kõike muud, aga paraku me siin piirkonnas oleme ja sellest me mööda ei pääse, mistõttu me peamegi vaatama ka tulevikku, kuidas see teenus peaks välja kujunema ja mis vahendid meil sinna panna on ja mis tehnoloogia me kasutama hakkame, et see on kindlasti oluline. On kellelgi küsimusi esinejatele? Proovime täna siis rääkida 3 plokis. Esiteks räägime natuke jäämurdmise eilsest, tänasest ja homsest päevast Läänemerel ja maailmas üldse, milline see on olnud 3 sellises vaates, laevadest, kliimast ja merevedudest. Siis räägime mõne sõna jäämurdmise hetkeseisust Eestis ja milline võiks olla jäämurdmise tulevik Eestis. Et sellised 3 lihtsat teemat. Laevadest. Urmas tegi tegelikult väga hea ülevaate, aga tegelikult jäämurdmine algab 13. sajandil Belgiast, kus kohas siis jäämurdmiseks kasutati pargaseid. See on küll Hollandist näide, aga jäämurdmises kasutati pargased, mis olid lihtsalt täislaaditud ja veeti hobuste ja inimeste jõul mööda kanaleid. Sellist tulemust, nagu te siin hea seina peal näete Kogest, ja selles ajastus tõenäoliselt oli päris pikk periood, kus laev üldse ei saanud Läänemerel sõita. Minu jaoks oli üllatus üldsegi leida, et on olnud jäämurdjaid ka rataslaevu. Ja loomulikult, kui me nüüd räägime sellest, mis on siis kaasaegne jäämurdmine, kaasaegsed jäämurdjad, siis esimeseks oligi siin samas Soome lahes, mis tuli kasutusel, oli Jermak. See on sama loogika, mis tänapäeval jookseb edasi ka kogu jäämurdmise juures. Ja siis me näeme kogu seda suurepärast mõttelaadi, mis siis jookseb edasi meie Botnika näol, kanadakate oma arendused, venelaste uued tuumaomad, aga ka erilised mõttelaadid, kuidas siis mitte ainult jääd murda, vaid kuidas jõuda ka jää alla. Kuidas jõuda siis olukorda, et vedada kaupasid jää all ja kuidas jää alt tulla üles ja neid lõhkuda. Ehk me jõuame küsida sellest, et Indrek, sina oleksid meil siis kõige targem sellel teemal. Et ikka tuleme korraks tagasi, et kas siis tegemist on jäämurdjatega või jäälõhkujatega? Oskad sa ikka öelda? No ma saan aru, et Eesti keele nõukoda ja pädevad isikud on jõudnud arusaamine, et eesti keeles on ikka õige siis jäämurdja. Et jäälõhkuja on, nagu öeldakse, russitsism, nagu ma olen kuulnud. Aga kui sa oled laevades ja omavahel mehed räägivad nagu professionaalid, et mis teil ikkagi läbi lipsab, et mis on see sõna? Kas jäämurdja või jäälõhkuja? Ikka murdja on jõudnud meile, jah. Kasutame jäämurdja. Mis asi on üldse jäämurdja? Mis asi on jääklass? Oskad sa inimestele seda seletada? Noh, jääklass on siis klassiühingu poolt antud laeva väärtus, mis siis, mille alla tuleb siis peamasinate võimsus, korpuse paksus jäävöö koha pealt ja kõik see kokku siis väljendatakse klassiühingu poolt jääklassis ja siis tähendab seda, mis alas ta võib sõita jää sees. Ja nüüd on erinevate klassiühingute jääklassid, aga vastavalt nüüd polarkäudile tehti ka siis universaalsed jääklassid, siis PC ehk siis polarkäudklassid, siis PC1, PC2, et siis laevad, kes polaaraladelt sõidavad, nendel siis sellised universaalsed klassid on toodud. Et üldiselt jah, siis antud laeva võimekus sõita millises rajoonis ja teatavas jääpaksuses peaks väljendama jääklass. Jaa, et huvitavad reeglid on Eestis jäämurdmisele. Kui me vaatame Soomet ja Rootsit, seal üldiselt piiratakse laeva suurusega, millal on vaja jääabi. Eesti on piiranud seda masinate võimsusega. Oskad sa seda öelda, miks see nii on? Eks me praegu hetkel tegeleme nende regulatsioonide ülevaatamisega ja kindlasti kui me sinna jõuame, siis me saame täpsustada, et miks ta niimoodi on, et ajalooliselt ilmselt on
mõelda selle peale, miks, aga ma praegu küll ei oska öelda, et miks ta konkreetselt meil niimoodi tehtud, et meie teistest erinevad. Huvitav on nagu see, et Soome ja Rootsi piiravad laeva suurust jääklassi ja teistpidi on alati öeldud, et kui laev sõidab jääs, peab olema tal kõik võimalused või kogu jõud, masinate jõud olema kasutatav selleks, et sõita jääs. Aga Eesti on ainukene, kes ütleb, et peab olema selline masinate võimsus, ennem ta abi ei saa. Miks? Aga see on tuleviku küsimus. Kindlasti, jah. Okei. Urmas ka rääkis siin enne jäämurdjate hulgast. Eesti on suurepärases jäämurdjate numbrid. Meil on ainult üks jäämurdja vähem kui Hiinal. Samas, kui me midagi vaatame Venemaad, siis on tunduvalt rohkem. Ja tõesti neid suuruseid ja kõik riigid ikkagi vaatavad, et neid tuleks, ja kui me vaatame just sellised strateegiad maailmapilti hallatavates riikides üha rohkem ja rohkem sellised suurriigid üritavad endale välja ehitada siis jäämurdmise võimekust. Kaks sellist suurt teed, mida on kogu aeg üritatud siis jäämurdmisega läbida, on siis kirdeväil ja loodeväil. Ja kui me vaatame neid, siis Venemaa muidugi haldab ühte nendest ja Kanada teist. Ulla, when we talk about the northeast and the northwest passages, actually one which goes to the coast of Russia and the other is coast of Canada, which impact, if those will be opened, could it have for the trade? In principle, the impact would be great. You know, when we are the more and more world maritime trade is going between the Asian countries to Europe or to America. So of course there's loads and loads of traffic going on. And as we are in a it's a war where we are. So of course when you go the northern route, it is very shorter. You don't see that on the map, but it's much shorter than going from the south. But, so that's in theoretical level. But when you dig a little bit deeper to the situation, it's not so easy to look at that. Because, let's talk about first the eastern route. It's quite shallow, actually. You cannot get so many big vessels over there. So when you look at those huge container vessels, it can have over 20,000 containers over there. So the cost for one, trousers or something when you buy is quite minimal. And of course the reason for that cost is that the vessel is so huge. And you cannot get those huge vessels up there, then even though you would have the shorter route, it's not, it becomes more expensive than the southern route. And then there is, of course, even though before the war we had the problem of the Russia had always been very unreliable on its transport policy. For example, when we talked about the train route via Russia from China to Europe, it just 10 years ago raised the prices, so you couldn't trust. And now at the moment you cannot trust. So you need icebreakers up there, and you need the assistance over there. The other route is not that, the northwestern passage is not that open yet. So, but there will be. It will be used, and I would say that it is more used not as a transit route, both of them, but more about that there are some mines and some natural resources that are transported to the southern part using those routes. And finally, I asked one of the companies that were using these routes that what was the most difficult thing when you were up there, and what were the seafarers, what was the difficult part of it? And actually, what this operation manager said to me is it's the mental part. When you are up there and it's all dark and you have no connections and you don't know where you came and you are stuck there in ice and waiting for the icebreaker that may come or may not come, it is a situation where, it's very hard. Even though the seafarers are hard guys, it's even harder for them. So there are many shipping companies that are not looking at it as a lucrative opportunity, but they see it as something that might be open later on, but not yet. Very good. Actually, there is one vessel which is also connection with Estonia and has passed Northeast Passage without assistance.
It's the passenger vessel Georgots. She was the first vessel who has passed the Northeast Passage without any assistance. Rivo. Tehnoloogiad. Jäämurdjate areng. No, praegu on jäämurdmine on see, et mida suurem, mida raskem, mida võimsam, seda paremini läbi jää läheb. Aga kuidas tuleviku tehnoloogiad võiksid kogu jäämurdmist mõjutada? Kui me vaatame selle slaidi peale üleval paremal nurgas, on siin mõningad ideed sellest, kuidas viia kogu kaubavahetus jää alla. Et mitte tullagi peale, mitte murda, vaid minna sealt jaalt läbi, nagu seda teevad allveelaevad. Aga kui me mõtleme tuleviku tehnoloogiate peale, mis on seotud mehitamata laevadega, kas nemad võiksid saada jää kontekstis hakkama? Oskad sa sellele vastata? Ma sellele ei julge vastama hakata, see võib-olla läheb liiga spekuleerimiseks, aga kui tuleviku tehnoloogiate puhul ja üldse navigeerimise koha pealt tegelikult tuli ka Ulla jutust välja, et olla teadmatuses seal ja oodata, et selle probleemi lahendamine on see, et sul on olemas täpne informatsioon ja sa ei ole teadmatuses. Ehk kõik, mis puudutab infotehnoloogilisi arenguid ja muud sellist, arvan, et see mängib üha rohkem rolli ka tulevikus. Et sa oled selles leeris, et meremehi tuleb üha rohkem ja rohkem IT-pantvangi võtta? Ei, mitte mille poolest nad on teistmoodi kui ülejäänud rahvased. Kui ülejäänud on kõik telefoni otsas kinni juba teisest eluaastast, et miks nüüd meremees peaks olema midagi paremat kui 2-aastane laps, kellel on telefon selge juba. Et küsimus on see, et see informatsioon meremeheni jõuaks niimoodi, et ta tahab, soovib ja oskab seda kasutada, et seal ei tea, kas te jääte merehaigeks või jää immuunsusest juba, et merehaigene seda informatsiooni nii-öelda on võimalik tarbida. See on kasutaja mugavus. Sa ole rahulik, et see, kes ei jää merehaigeks, ongi tegelikult haige. Need vestibulaaraparad on selleks loodud, et saad aru, et laev kõigub ja jääda haigeks. Ja, Urmas rääkis nendest kõige suurematest laevadest ja siin tõesti on see top 10 kõige suuremat laeva, mis on näidatud all vasakus nurgas. Top kõige suuremat 10, milline oleks siis nagu optimaalne suurus Eesti jäämurdjatele riigi seisukohast? Jah, riigi seisukohast. Tegelikult täna on ju Potika näidanud, et selline nagu optimaalne lahendus põhjapiirkonda, Eeva 316 suurune laev oleks Pärnu piirkonda ilmselgelt. Aga nüüd küsimus ongi selles, et mis suurusega peaks olema põhjapiirkonnas teine. Et see on see koht ja seda me üritamegi nüüd täiendavalt siis uuringutega selgemaks teha, sest on ka tulnud ka uusi tehnoloogiaid, lahendusi, mida me tahame siis täpsemalt veel analüüsida, sest selgelt see, et üks suur peab põhjaregioonis kindlasti olema, küsimus on, millise suurusega peab olema see teine ja mis tehnoloogia see peaks tegelikult olema, et siin on nagu nüüd mitu alternatiivi ja seda me tahame ka analüüsida, seetõttu praegu hetkel ei saa ma öelda, et milline see konkreetselt peaks olema. Kui sa räägid, et me tahame analüüsida, mis projektiga on siis tegemist ja see on TalTechiga seotud, on ju? Jah, et meil on täna koos Transpordiametiga siis tellinud uuringu, mis nüüd loodetavasti kohe läheb, saab hankelepingust edasi. Et vaadatagi just seda osa, mis puudutab neid uusi tehnoloogiaid, on siis see jäämurdevöör, millel on oma käiturid peal ja see osa, või on veel mingi tehnoloogia. Teatavasti Norras on veel üks tehnoloogia kasutusele võetud, aga need on muidugi katsetamises. Et see jäämurdevöör on kindlasti üks suurema potentsiaaliga suund, mida tuleks täpselt analüüsida. Et me praegu ei ole ühtegi teemat lukku pannud. Jah, 2019 tollane Veeteede Amet ka analüüsis ja seal on ka sätestatud see osa, et see tehnoloogia veel oli toores, aga täna on juba 4 aastat katsetusi möödas ja see on potentsiaal, mida tuleks analüüsida eriti vaadates, mida maksab tegelikult üks jäämurdja ja suur jäämurdja. Palju maksab Eesti riigile praegu hoida 3 jäämurdjat? Hetkel circa, kui me vaatame, et 6,5 miljonit läheb igal aastal siin Potika peale, et sinna peame veel arvestama juurde kütusekulusid, et need pole veel hinnas ja need sõltuvad juba omakorda, milline talv on. Ja need võivad väga suures osas varieerida.
kui palju läheb maksma riigile 3 laeva ülalpidamine? Et ma täpselt numbrit ei saa öelda, aga ütleme jah, üle 10 miljoni. Ja kui me vaatame nagu reederi seisukohast, kai ääres seisev laev on kõige kahjulikum laev. Ehk tegelikult see, mida näevad nii-öelda reederid, on selles, et kuskil on laevad, kes midagi ei tee, aga neelavad kellegi raha. Samas me teistpidi teame, et see on ka vajalik. Ulla. There is a research project, do we need icebreaking? What's actually the question? What the research starts to answer? Yes, in this research project we are not giving what type of icebreaker, but we are aiming to have different types of scenarios that... Ask about the question. What's the question, what you're trying to research? How can the Estonian maritime transport to be secured also in ice situations? So new icebreaker is one of the solutions, but there can be other solutions as well, and we try to be as open as possible at this stage about alternatives to look. There are alternatives. I know that we are all very excited about this project, and I know that in our group there are people who are just thinking how big it will be. I mean, huge. But then there are other people like me who think that you have to. Is there a possibility to do more cooperation with the neighboring countries, or is there possible to have smaller ones, or is it even possible that you would have more inventories and not to be open? I mean, what would happen to Estonia if the port would be closed for a week, once in 10 years or something like that? So there are lots of questions behind that. Some 10 or 12 years ago, I remember the situation at sea, there was a cargo was stuck in ice, and the ice breaking center, they just connected the ice breaking center and asked for the ice support, and the ice breaking center said, in 2 days icebreaker will come. And the response was actually from them, forget about the icebreakers, send the ferry. Okay. Let's go for the climate. Räägime kliimast natuke. Sa kohe tead sellest, hakkad kohe rääkima. Ja kui me vaatame 1927. aasta Eesti lootsiraamatut, siis kogu see pikk jutt, mis käib jää kohta, tehakse nii-öelda kokkuvõtteid. Seega olenevad meie Ulgumere rannikutel jääolud rohkem tuultest kui vagusast külmast. Ja kui me vaatame sellist jäästatistikat 300 aasta piires, siis tegelikult Soome Meteoroloogia Instituut on teinud väga nii-öelda jaotamise, kus kohas loetakse siis selliseks kergeks, keskmiseks ja raskeks jäätalveks. Ehk siis olenevalt sellest, kui palju on meil kaetud jääga kogu Läänemere pindala. Ja sellised 3 näidet, kus me vaatame katet, ja 2011 oli küll palju kaetud, aga tegelikult sellise laevaga sõites polnud üldsegi keeruline, et seda ei olnud tuuline, suhteliselt suured kanalid olid igal poolt see lihtsalt läbi. Ja kui me vaatame viimast 30 aastat, siis keskmine jääkatte pindala talvisel perioodil Läänemerel on kuskil 140 000 ruutkilomeetrit, mis moodustab umbes 1/3 kogu Läänemere pindalast. Ja kui me vaatame sellist trendi, võib-olla sellise 30 aasta piires ei saa sellist trendist hästi aru, et mis on nagu pikk asja, kui vaatame viimast 10 aastat selle 30 aasta sees, siis selle sees on kõige suurem jääkate ja kõige väiksem jääkate. Ja kui me läheme veel edasi, siis hakkad kohe rääkima. Ja kui me veel läheme natuke edasi ja vaatame sellist 300 aasta pilti, kus kohas on siis näha sellised siniste joontega aastane jääkatte. Sellised tumeda joonega on siis viimase 15 aasta jääkatte. Ja kui me vaatame seda päris lõppu sinna, siis me näeme, et see 140 000 on siin eraldi välja toodud. Ja kui me vaatame seda 15 aasta trendi, siis väga selgelt allapoole.
Kuidas sina iseloomustad neid viimast 300 aastat ja viimast 50 või 30 aastat ja ettepoole, mis on tõenäoliselt tulemas siis selle jääga? Jah, viimase, ütleme 10 aastat siis on selgelt väiksemad jääkattepindalad olnud Läänemeres. Võib-olla üks oluline asi selle juures siin on, kui sa paned selle eelmise näiteks tagasi, kaardid nii-öelda on, et Eesti jaoks võib-olla oluline on, et isegi tegelikult nendel suhteliselt kergetel talvedel Pärnus siiski tekib jää. Et isegi kui on kerge talv, siis Pärnus tekib jää. Soome lahes on pigem jäävaba kergetel talvedel ja siis keskmistel talvedel on täpselt see ongi see, et seal Sillamäe ja seal kandis ikkagi paar kuud tuleb siis tööd teha. Ja kliima mõistes jällegi tore on neid trende joonistada, et keskmine temperatuur, keskmine veetase, tõuseb, langeb, et alati tuuakse siia kõrvale keskmine palk. Et siis nagu inimestele arusaadavaks teha, et mida kõike selle keskmisega võib näidata ja kuidas trende joonistada, et kui nende parameetrite asemel öelda keskmine palk. Aga mis nagu tähendab nendes aegridades, nagu sa ise ütlesid ka, et tegelikult kliimamuutuste üks väljundeid on see, et lisaks kuhu iganes suunas see keskmine on sõltuvalt parameetrist, juurde tekib ekstreemselt soojasid, kus ei ole üldse jääd, nagu oli see 2020, vist oli nii, eks, kus ainult Põtnes seal paar ruutkilomeetrit oli või paarkümmend. Aga tekib juurde ka see nii-öelda 2011. aasta kordumise tõenäosus jällegi, et kui 10 aastat praegu pole midagi olnud ja siis ta tuleb. Ja kui see olukord tuleb, siis ma võin kihla vedada, et siis tuleb, kas me sellist Eestit tahtsimegi, kus jäämurde teenust ei ole. Et kui see nii-öelda... Aga see on väga sama Ulla küsimus, mis ta küsis. Kui Eesti sadamad on kuu aega kinni, mis siis juhtub? Aga tuleme selle juurde natuke hiljem tagasi. Ole hea. Selle puhul, sellel statistika puhul ei määrata paksust, et selle parameetri mõte ongi see, et see talve, kas ta on kerge või raske talv, et see on just ainult katvuse järgi nii-öelda. Et ta ei ole päris kirme, et see tähendabki seda, et kui ikkagi pool Läänemerd või nii nagu 80ndate lõpus, et oli isegi terve Läänemeri kaetud, et Põtnes tähendab see meeter, meil ta tähendab ikkagi alla meetri julgelt. Seal vaadatakse seda katvust, see tähendab, et mingisuguses, ütleme, kilomeeter korda kilomeeter ruudus on jääkontsentratsioon, see tähendab, et seal on kaetud rohkem kui 20% sellest ruutkilomeetrist näiteks, et nagu selline, ja seal kui Läänemere avaosast rääkida, siis seal nagu seda jõgede nähtavat nii-öelda kirmet, millega kasutati neid pargaseid nii-öelda hobuveolisi, et selliseid asju seal nagu jah, ei ole. Kui on jää, siis see on ikkagi tugev jää. Aga jah, see jääsupp, kui see rannikule uhutakse, siis see võib olla, mitte ei või, vaid ongi jäämurdmise seisukohal palju hullem kui see üks läbelais, ma ei tea, mis see nii-öelda koha peal tekkinud. Ma lihtsalt kasutan ka siit niisugust pisikest mälestuse kildu, see oli vist oligi 2011, et mõtleks tagasi, et päris ilus oli, kui sai nädalavahetusel autoga sõita Vormsile, siis sealt tagasi Vormsilt Hiiumaale, Hiiumaalt Saaremaale ja Saaremaalt järgmine päev ka siis veel Vandrile tagasi. Nii et see oli mu elus ainuke kord, kui oli võimalik täistiir ära teha. Hiljem on kõik igasugused... TS-laevad sõitnud õiged. TS-laevad sõidavad seal kanalit sisse ja teevad igasugused muud pätust.
Aga see oli niisugune ilus kord, kus sai tõesti täistiil ära teha. Rohkem ei ole. Kui rääkida sellisest navigatsiooni poolest ja laevadest, siis tegelikult sellised keskmised talved on kõige raskemad navigeerimise just eelkõige sellepärast, et jääväljad liiguvad ja tekivad jääpressid. Ja siin ongi selline kattuvuse küsimus, et kuidas seda mõõta, aga tänapäeval on satelliidid need, mis nagu annavad suhteliselt kiiresti vastuse sellele, et palju see kattuvus on. Ma ei tea, kuidas te jää paksust määrate tehniliselt? Kui see satelliidid mängu tõid juba, ma ühe huvitava fakti võib-olla või tihti lugu nagu armastada kosmose raketiteadus ja kõik sellised asjad. Aga satelliitide kasutamise esimene kasumlik tegevus oligi, või see teenus oligi jääseire teenus. Et sealt nagu saadad satelliidi üles kogu see arendus ja raha, mis sinna sisse pumbati juba aastakümneid tagasi, sealt nagu see tasus nagu ära. Et see oli esimene selline teenus, mis oli kasumlik ja teine nii-öelda kohe, mis talle järgnes, on reosturiseire samamoodi satelliitid. Selles mõttes merendus on oluliselt panustanud ka kosmosetööstuse arengusse. Aga tuleks ikka nende trendide juurde tagasi. No ei saa, ma praegu just peangi ametiühingu läbirääkimisi just nende keskmiste palkade kontekstis, no ei saa mööda nendest trendidest. Vaatame seda 300 aastat. 18. sajand, tõesti, enamus talvesid ja enamus trende on siis sellised rasked. 19. sajand läheb juba sinna keskmise peale, no 20 sajand on selgelt keskmine. Ja kui me vaatame seda 21. sajandit, siis läheb ikka sinna kergema poole peale ja ikkagi peab küsima, et aga miks me peame panustama miljoneid ja miljoneid ja miljoneid sellesse, mis on kadukas. See, et see ühe korra tuleb, äkki on sellele mingi nutikas lahendus. Üks asi, mis selliste pikkade aegridade puhul nii-öelda tekib kindlasti sisse, on see, et 1700 ja seal see pindala määrati selle järgi. No see on see, millise laiuskraadiga see Kotlanile seal põrnavaid tulelaevade ja et kuhu keegi sai minna, et ütleme, selle pindala täpsus on nii ja naa. Seal on ilmselgelt rohkem folkloori sees võrreldes sellega, mis on 80-ndatest edasi tänapäeva, kus siis nagu paarisaja meetrise lahutusega kaardistatakse, kas on jääd või ei ole. See on nagu üks asi. Mis küsimus oli? No ikka, kui me vaatame seda trendi, no ikka läheb sinna allapoole. Jah, see on nüüd kliimaprojektsioonide arvutamise küsimus, et Pariisis mõned aastad tagasi lepiti kokku, et maakera temperatuur tuleb hoida 2 kraadi alla tööstusrevolutsiooni eelselt. Inimesed on küll toredad, aga minul ei ole nagu praegu ma vaatan usku inimkonda, et nad nendest lubadustest kinni peavad. See on meie kõigi enda teha nii-öelda. Praegune kliimamuutuse muidugi selline hinnang on siis seda, et kardati kõige hullemat oli siis 4 kraadi. Praeguse hetkega tundub, et saadakse kätte 3 kraadi ja kui väga tõsiselt ette võtta asju, siis kindlasti on võimalik ka seda teha kuskil 2 kraadi peale. Jah. Selle pildi järgi raha määrata, siis raha pole vaja. Kui me võtame 2003. aastal talv, mis oli esimene, siis selle pildi järgi oleks ta olnud natuke üle keskmise nende 3 pildi järgi seal. Aga jää oli 2 korda maksel Soome lahe ja Võtjana. See tähendab, et see on läinud regionaalselt. Enam ei tohiks arvestada Läänemere patkuse järgi, sest see ei näita. Meil on vaja murda Soome lahe. Ja kui see jää, kui ta tuleb ja tegelikult 2 korda tugev, 2011 ka jäämurdjad Kostmeest riigisid koos kõikide nende kaubateede. Et need on sellise uus reaalsus, aga seda ei võeta selle
raha planeerimise alused üldse? et tegelikult siin me jõuame selle väga tähtsa teemani, et kuivõrd palju tehakse koostööd teadusega riigi kontekstis. Aga et võttes siit edasi kohe siis kõik, mis on seotud merevedudega, siis all the trade at sea. When we have a look on those 20s and 30s, it was said that 97% of the trade in the world was done by the sea. Now we say it's 90 or a little bit less. But how is the situation actually when we look, for example, the last 50 years? The trends for the trade on the sea areas which are covered with the ice. Which are the trends? Do you know? Yeah. If we start from the trade, in principle, the situation is of course so that the sea transport is the most, I would say, efficient and environmentally friendly. If you go slow and if you have short distances and you go somewhere it's by the sea and the end of the sea. And that used to be the way of transport at that time. But nowadays we are actually transporting a lot of things that are not transported at all. You know, when you make computer programs, it's not transported at all. And when we talk about global trade, it's more and more about services, the worldwide, especially in the countries that are in Western countries, etc. So we are, you know, our way of living is moving forward for the services. So also we can say in principle that in these areas, these ice-covered areas, the volumes of transport are not growing. Of course, there are circumstances like this that we used to have very short distances transporting oil and coal from Russia. Nowadays, it's not anymore short distances. You know, Western Europe is buying more and more further away. So there are these kinds of things, and which make the sea transport changing its fluctuation. But in general trend, we can say that the sea transport volumes, they are growing, but they are growing more in the container trades and in the high value goods, and even the services are growing further. If we look at like from 40 years back or 50 years back, more than a half of the trade, global trade, was oil transportable, and that was the one. And it hasn't actually grown a lot. Of course, there is some growth in it, but the biggest growth has been on high value goods. And that is an interesting question, that how much we are continuing consuming more and more of the Asian stuff, and you know, all our closets are full of, all our car parks are full of stuff. So how much are we going to continue this consumption and transporting high value of goods, or is there some kind of other things? But I would say that the general trend has been transporting of energy, and that is changing. And that will have a big change in the future. Have a look on the Baltic. 2004, 2014, the 10 years of those two pictures, and this shows main trade of the good between the regions. And we can see that main players on this game are Russia and Germany, then the Scandinavia, and then the Baltics. Do we need ice breaking in those conditions where actually we can see that there is not so much trade at all by the sea? Yes, there are a lot of vessels when we have a look on those ferry roads, which we see on the right side. But do we really need to concentrate, and maybe there are better ways to transport the goods than the sea routes on the Baltic? What do you think? In principle, I mean, it's only a matter of money. I mean, sea transport is very cheap. When it's done the right way, it is very cheap and very convenient. But when there comes an ice breaking, it's an extra cost. And then we have to start thinking about alternative routes. I mean, all the stuff coming to Estonia could be, of course, transported by land. But is it, you know, it costs huge. And of course, your industry is not willing to pay that. It wants to have the stuff by the sea. So I would say that sea transport will remain because it is cheap and it is environmentally friendly when it's done right, when you are not going too fast and you are using the right technology. So that will remain. But when there comes these extra costs,
costs. When there comes to ice-breaking situation, then we can look for alternative solutions as well. Could it be at that time the critical products are transported the other ways when there is an ice situation? Or should we need? And these are the things we have to study and we have to see where the break-even is. Indrek, kas praegune jäämurdmine ja kogu selline kaubanduse ja laevade toetamine on efektiivne või mitte? Jäämurdmise teenusena? Mul on väga raske seda hinnata. Ma ei tea. Sa näed seda? Kohe sealt koha peal. No, mida ma näen, vaata, sa ütlesid ka, et keskmine talv on teinekord palju hullem. Kõige hullem on see, kui ta on kaldast kaldani kinni külmunud, siis sa sõidad selle raja sisse ja ta seisab suurelt, aga kui nüüd tuulega need jääväljad liiguvad ja tuleb meelde siis nagu 21. aasta kevad, kui jäämass ei olnud suur, ta oli põhiliselt seal Soome ranniku all, aga siis puhusid nädalapäeva jagu põhjatuuled, lükkas selle Sillamäe nurga, lükkas nii kinni, et mitte üks laev ei liikunud ilma meie abita läbi. Kõik need laevad, kes on harjunud käima ilma jäämurdjata, kes ütlesid kohe kaugelt, et me ei vaja abi, kõik jäid kinni. Et siis kuskil nädala jagu oli selline olukord, kui mitte ükski laev ei suutnud ilma meelde liikuda. Ja kui jälle kui suurt kahju see nüüd tekitab, kui nädal aega tõesti laevad ei liigu, ei oska hinnata. Indrek kohe hetke pärast jätkab seda sama teemat, aga mul on igav palve, et kõik, kes te olete saalis, võtke oma telefonid. Võtke oma telefonid välja. Ja minge sellisele leheküljele nagu pollev.com/Vahur 380 ja vastake selle lihtsale küsimusele, jah või ei. Mis on teie arvamus? Kas Eesti üldse peaks täna korraldama jäämurdmise teenust? Üleval on näha pollev. Papa, Oskar, Lima, Eko, Viktor. .com. Kaldkriips. Vahur 380. Suuremaks ei saa. Näed, Vahur 380. Keegi juba pääses, aidake. Aga Indrek, ole hea jätka sellest, et milline on siis selline hetkeseis jäämurdmisel Eestis, et kas ta on efektiivne või mitte? Ma arvan, et üks Põhjamaa riik peab ikka suutma oma sadamat lahti hoida. Kindlasti on see juba prestiisi küsimus, isegi kui ta lõppkokkuvõttes ei ole nii efektiivne. See tähendab minu jaoks seda, et jäämurdja peaks olema ikka multifunktsionaalne. Et ta ei seisa enamus aasta tühja, aga teenib oma tühiseisuga tagasi. Küsi ole hea. No ma ei usu, et maistar, et me näeksime... Kui sa tahad nagu võrrelda, siis kui jäämurdja läheb läbi paksu jää umbes kiirusega 7-8 sõlme, siis maistar läheb umbes 18-20 sõlme. Ei vaja. Ja, ei, Tallingi... Jah, ma arvan, et ütleme Soome lahest küll, jah. See on nüüd selline pikk küsimus ja tegelikult võib-olla see on Jaagule. Ma saan aru, et ei pääse ikka seal ligi, ma veel kordan seda aadressi telefonis, et pollev ehk siis Papa, Oskar, Lima, Eko, Viktor.com pollev Eko Viktor, jah, seal on lõpus. Pollev, kaldkriips, Vahur 380. Aga Jaak, et kui me räägime sellest tänapäevasest efektiivsusest ja
seesama küsimus, et kas meie kontekstis võiksid reisilaevad olla need, mis hoopis jääd lõhuvad ja loomulikult saavad selle eest ka vastava tasu. Jõuame jälle raha juurde. Jaa, et reisilaevad muidugi sõidavad meil peamiselt ikkagi kindlaid teid pidi, ja kui me vaatame, mis sadamaid pidi nad sõidavad, siis ikkagi pigem Vanasadama kaudu, et sealt me täna jälle samas igasugust kõik muu peale rooro kaupade ei liigu, et see on see koht, et väga palju abi ei ole, jah. Reisilaevad saavad abistada, on neid teinud, aga see on jälle oma risk, et kas minna kuskile kaubalaevadele väga lähedale. Need reisilaevad ei ole selleks disainitud, et nad lähevad kedagi abistama, et ikkagi on vaja ikkagi jäämurdjad, kes on eri otstarbelt selleks ehitatud, et see on kõige kindla viis. Mis nüüd puudutabki, kas seda Eestil on vaja, siis mõned numbrid ka, et kui sadamate kaudu eelmine aasta liiklus 39 miljonit tonni kaupu, et mis ta siis majandusele tähendab, et me oleme seda veeteede tasude vähendamise vaates üritanud ka hinnata, seda ei ole sugugi lihtne. Küll on 2016 tehtud Pricewaterhouse'i poolt analüüs, mis näitab, et kui Eesti sadamatest jääb 1 miljon tonni kaupa vähemaks, siis selle mõju circa on 11,6 miljonit majandusele. Ehk siis me senimaani tegelikult on väga tihti üritatud käsitleda seda jäämurdjate teenust kui niisugust merendusvaldkonna nišiteenus, aga tegelikult me räägime kogu logistikahaelatest, tarneahelatest, raudtee ja kogu oma transiidi ja asjadega seotud tegelikult sadamatega ja see mõju on tegelikult oluliselt laiem, et tegemist ei ole merendusvaldkonna nišiteenusega, ja mõju on ikkagi väga suur, et kui me tahamegi nüüd hinnata, et mis see mõju on, siis tegelikult saabki juba suurusjärgu teada, mis see mõju on. Küll jah, seda mõju on vaja täiendavalt edasi uurida, et seda ei ole lihtne määratleda, kuna ta ongi meeletu suure ulatusega ja ulatub kaldasse välja, et seda tulebki nagu tähele panna ja kui vaadatagi Eesti eksporti, siis circa 60% läheb ikkagi meritsi välja. Meie suuremad kaubanduspartnerid ekspordi vaates on ikkagi USA ja kõik see ja tegelikult punktad on ka ju hinnanud, et kuidas konteinerikriis Eesti majandusele mõjus ja just tänu sellele, et Eesti ekspordikonjunktuur on selline, nagu ta täna on, kus on elektroonikatööstus on ikkagi peamine, siis Eesti tarbija hindadele tegelikult mõjutas see konteinerikriis päris top 5-na Euroopa riikidest, et me oleme väga palju sõltuvad sellest, nii et see mõjud on suured ja jäämurdjate teenust kindlasti on vaja. Ma vastaksin sulle veel ära, et reisilaevad kindlasti ei sobi jäämurdmiseks. Nad lähevad küll jääst läbi, neid võib kasutada selleks, et mingisuguseid farvaatrid ja teid hoida lahti, aga selleks, et anda väga spetsialiseeritud abi laeva lähedal, nad ei sobi. Kristjan, sa tahtsid midagi küsida? Aga siit me jõuame sellise strateegilise pildi, nagu me räägime energeetikast, siis meil on ühe suure energeetikaettevõtte juht, kes on öelnud, et me ei pea ise energiat tootma, me saame kõik osta naabrite käest. Ja siin on veel see, et naaber, siis kui naaber on enda kohe, siis naaber tavaliselt ei kipu teisele naaberile andmastada on. Ja rääkides nüüd, ütleme, tegime suure LNG sadama, keset Paldiski lahte, eks. Ja riskianalüüsi sinna pole tehtud, et talvel seesama suur jää ja see hakkab liikuma, see võtab selle LNG tankeri sealt, kus on selle kaimega. Jaak, oled sa nõus sellega? Riskianalüüsid on tehtud nii palju kui on, aga jäämurde, mis puudutab julgeoleku teemat, siis tegelikult me ka seda analüüsime, et me tõesti ei taha tekitada lihtsalt ühte jäämurdet näiteks, millel ei ole muud funktsiooni, kui ta ootab seal kai ääres, vaid me tegelikult vaatame ka seda julgeoleku aspektist, et kas ja mis funktsioone saaks täita ka militaarvaates, et teatavasti Soomel on ju mõeldud ka selle peale ja me peaksime ka vaatama, et kindlasti lihtsalt jäämurdjad seisma ei ole kindlasti mõtet panna.
Ei, ma tahtsingi just vastuseks eelmisele kommentaarile, et Eesti riik vist ei ole tellinud seda, aga arendaja on meie käest tellinud selle jääolude uuringi just eelmine aasta seoses selle LNG terminali rajamisega, et millal, millistes tingimustes, kui tihti nad vajavad jäämurdeteenust, aga see uuring on neile tehtud, ma ei tea, kas nad jagavad või ei jaga seda informatsiooni. Aga see on nagu tõsi, et Paldiski või üldse siis Eesti looderannik on üks jäävabamaid piirkondi Eesti rannikul. Me oleme siin praegu rääkinud nagu asjast, aga Jaak Viilipus oli küsimus, kas Eestil on jäämurdmise strateegia, oskad sa 3 lausega selle välja öelda? Jah, meil on 2019. aastast kava olemas, seda me nüüd selle uuringuga ka täiendame. Nüüd kas ja kuidas ta tulevikus peaks välja nägema? Praegu? Hetkel ei ole eraldi. Eraldi ei ole strateegia? Kinnitatud strateegiat ei ole. Et ta on osana valgest raamatust ja seda me peamegi edasi arendama, kas ta jääb veeteede hoiukava ossa või tuleb, või praegu ikka ei ole ära otsustanud, et kas ta peaks eraldi olema. Ma ei näe praegu hetkel vajadust, et ta peaks eraldi olema, küll tuleb ta olemasolevat süsteemi integreerida, et ilma kavatama. Kui praegune hinnang ilma igasuguste uuringute ja asjadeta, kuidas praegu nagu sellise kõhutunde pealt ja olukorra ja tagaside pealt tundub, kas need ressursid, mis meil on jäämurdeks kasutada, kas nad on küllaldased? Ei, ilmselgelt mitte. Sellega me tegeleme ja me oleme ka siin 1,5 aastat vaeva näinud, et seda rohkem pilti tuua, sest need investeeringud ja rahastus... Kus kohas on need kitsaskohad? Meil on vaja tagada kohustuste katmine, et mis me oleme riigina võtnud, et kõigepealt tuleb need kohustused katta ja siis ka arenduseks näha need vahendid ette, et see on täna kõige suurem kitsaskoht ja me tegeleme sellega, et kuna tegemist on suurte investeeringute, siis need on ka poliitilised otsused, et meie ülesanne ametnikena viia see teema poliitikuteni, et teha sealt parim valik. Me juba saime su käest enam-vähem teada, palju see maksab kogu jäämurdmine teenus on peaaegu suurusjärgus, aga palju see sisse toob, kui korralikult jääd murda? Siin ongi see teema, nagu ma eelnevalt ka mainisin, et senikaua, kui me käsitleme seda merendusvaldkonna nissiteenusena ja näeme ainult neid miinuseid seal, siis ta on ainult miinusmärk. Aga kui me vaatamegi seda, et kuidas Eesti logistika ja kui me vaatame ka Eesti sadamate kaubamaust transiiti, kõike seda, siis seal on see tegelikult, kus mõju tegelikult avaldub. Et me ei saa vaadata ainult palju see miinusmärk seal eelarve reaalne. Tõenäoliselt Ulla toetab seda, kas sul on mõni, do you have any kind of figures regarding that, how much is the income from that ice breaking, how much it supports trade and how much it could increase the trade if it's a proper ice breaking is going on the shore side? Yes, I mean, the whole Estonian industry, the whole export, it is of course important that it will reach the customers. If it doesn't, then the whole country is in problems. And then we have to think, and also the import, it's not only the consumption, I mean the individual, but also the companies need import for their production. So it is very important that the foreign trade is operating. But we should not only look at those solutions we're using today. There are all kinds of solutions. And in logistics sector, we have last 30 years been all over the world trying to decrease the inventories because we know they're expensive. And in some respect, we have gone too far. We just noticed during this container crisis that suddenly there were companies, because it used to be that you get when you ordered something, you get it almost the way you want it. And suddenly there was a long delays due to the congestion in some big ports. All the containers were in use and on container vessels, so you had to wait for a long time. And suddenly there was a really lack of stuff. So it's not only about the transport routes, it's the whole supply chain management, the inventory policies, the risk analysis. I mean, if you're a big company and having a subcontractor somewhere far away, you may have also a smaller subcontractor that is located nearby, and you can use that in an emergency situation. It's much wider discussion. It's not only about sea connection, it's not only about icebreaking. I agree. But actually, kuidas on koostöö teadlastega, kas sulle tundub praegu, et koostöö teadusega riigil on küllaldane selleks, et tagada head jäämurdmise teenust? Alati saab paremini. Kuidas on praegu?
minu arust see on... Unustame ära selle tuleva uuringu, sellest tuleb. See on nagu väga hea algus, aga kas siiamaani on teadlastega olnud sellist koostööd? Meie nagu Meresüsteemide Instituudis oleme erinevates projektides teinud selliseid uuringuid. Me alustasime, ütleme, 2009, kui tulid esimesed jutud, et hakkame tuuleparki ehitama Liivi lahte, et seal nii-öelda jääuuringud. Aga nüüd on konkreetselt jääuuringud ja tuuleparkide kontekstis, et navigatsiooni kontekstis on jällegi riigi poolt on tellitud teaduspõhine seesama operatiivne jääkaardistamise teenus, et see nagu minu arust on suurepärane näite. Ma küsin su käest näiteks sama jääkaardi kohta. Te teete seda jääkaarti, see on igapäevane või kord nädalas? Me arendasime selle valmis, andsime üle riigile. Kas sa kasutad seda? Ma kasutan Soome jääkaarti, olen harjunud. Eesti jääkaart on iga päevaselt kell 2. Aga see ongi see, et on olemas asi, on tehtud, aga kõik kasutavad FMI oma. Ehk siis seda. Ma olen aru saanud, et seal käib FMI ja Keskkonnaagentuuri vahel käib ka ristkasutamine nii-öelda. Eesti omad koostavad oma kaarti FMI põhjal, FMI võtab siis endi Eesti kaardist jälle. Kui me vaatame seda kaarti. Sellist niisugust nii-öelda info jagamist jääteenistuste vahel. Kui me aga vaatame seda kaarti, siis me näeme seal üle vasakul nurgas, et 2 organisatsiooni suudavad omavahel teha koostööd, see on FMI ja SMHI, Rootsi ja Soome meteoroloogia instituudid. Siin võiks olla ka Eesti pool sees, nii kui need andmeid kasutatakse. Ehk siit me tegelikult jõuamegi selle sama koostööni ja kuidas see tuleviku koostöö saaks olla. Jäämurdmise tulevikus siis Eestis. Et kui nagu selle juurde tuleme ja aeg hakkab praegu otsa saama, saan aru, jah? Aga et kui tuleme nagu selle juurde tagasi, et Jaak, sinu poolt jäi nagu see küsimus selle peale, et strateegiat pole. Kas tulevikus võiks olla strateegia ja kuidas me selle strateegiani jõuame? Jaa, et strateegiale kindlasti peaks olema ja sinna suunas ongi, aga hetkel on meil riigilaevastiku loomine käsil ja sealt tulebki see riigilaevastiku tervikvaade juurde ja seda tuleks kindlasti koos vaadata, et me saa kindlasti päris eraldi vaadet. Kas uuring, mis on TalTechiks, kas võiks nagu vastata mingit moodi selle strateegiale? Ta pigem oleks sisend, sest ta ei kata kogu seda ulatust ära ja tegelikult need varasemad 2019 koostatud kava, need on ka kindlasti sisend sinna. Aga ma ei näe päris eraldi vajadust, me teeme täiesti eraldi uue strateegiadokumendi puhtalt jäämurdjate teemise peale. Seda ma täna hetkel ei näe, see on isiklik arvamus, sest igasugused strateegiadokumendid täna ikkagi ei taga rahastust. Et meil peab olema see kokkulepitud nägemus, kuidas me näeme seda jäämurdmist, ja seda on võimalik olemasolevate strateegiadokumentidesse sisse integreerida. Koostöö. Vaataks nagu tulevikus seda koostööd, et Ulla rääkis siin mitu korda sellest koostööd, Soome, Rootsi, väga palju teevad koostööd. Me nägime, et jääkaartide kontekstis meteoroloogia instituudid teevad koostööd, Soome ja Rootsi teevad koostööd selleks, et uut jäälõhkujat tellida. Kus on Eesti koostöö? Jaa, et kui me siin aastakümneid tagasi teatud üle saime, siis meil koheselt oli aktiivne koostöö Soome ja Rootsiga. Oli üks eraldi projekt suurema jäämurdja jaoks, kus me siis olime üks osapool, huvitatud osapool, aga see projekt vedama ei läinud ja nüüd me oleme siis Soome ja Rootsiga uuesti tegemas koostööd, siis peatselt käivitumas Vilnius 3. Et Eesti on ka Vilnius 1, 2 ja varasemalt osalenud erinevate teemadega ja nüüd me lähme siis Vilnius 3 ka seda teadmust omandama ja et vaadatagi siis millise suuna siis Soome ja Rootsi just võtavad selle Soome lahe jäämurde teemas, ennekõike siis Soome ja Eesti. Kas me nagu ootame, kui soomlased ja rootslased midagi ette võtavad, me oleme ise aktiivne pool? Me oleme ise initsiatiivi näidanud, et sinna kaasa minna ja teeme koostööd tihedalt seal praegu. Ja Transpordiametist on inimesed ka seal vahepeal. Kas ka professionaale, kes igapäevaselt käivad jäämurdmas, on sinna kaasatud? Kas teadlased teatavad midagi sellest koostööst, kas ainult uuring on või on veel midagi tuleviku vaatesse? Ainult uuring on tõenäoliselt see, millega teadlased tegelevad.
jälle tahad? No kui sa vaatad jäälõhkujate arv on näha, kui seal on sellise kergelt kollasega näidatud ülevalt poolt. Et Botni ülevalt on täidetud, tegelikult on täidetud ka Kroonlinna poolne osa. Kotka juures on soomlastel üks laev. Ehk me jõuame ikkagi sellesse, et meil ei ole ressursse, millega koostööd teha. Ja, et me peamegi rääkima nüüd koostöös. Üks on see, et kui me arendame mingit võimekust välja, seal on selge see, et meil ju ei ole seda võimekust arendada mingit jäämurde võimekust eraldiseisvalt. Seda nõuab meil täna ei ole. Selge on see, et Soome ja Rootsi on siin nagu need teenäitajad, et seal on meil ainult õppida. See, kuidas me nüüd ressursse tulevikus jagama hakkame, see ongi see, et me peamegi täpselt nii, nagu ka eelkõneleja ütles, et me peamegi selle võimekuse enne looma ja siis me saame teha ka kokkuleppeid selle võimekuse jagamiseks näiteks Soome vahel. Aga sinna meil tee minna, et see on nii lihtne. Kas ma ütlen valesti, aga selle koostöö ei ole mitte ainult teiste riikidega, vaid ka sisemiselt. Et ma proovin rääkida sellest teadlastest, ma proovin rääkida nendest reaalsetest jäämurdjatest, kes selle juures on ja kes näevad, et kas nemad võiksid ka olla selle koostöö partnerid, et aru saada, millist ressurssi on vaja, millist võimekust on vaja ja millele nagu tähelepanu pöörata. Ja kindlasti, et see uuring ongi nüüd esimene etapp, kus seda koostööd saame paremini arendada ja kindlasti selle Soome-Rootsi projekti osas saab kindlasti ka seda info välja laiendada ja ka vajadusel kaasata sinna, et seda nõuvad, mis meil koha peal ikkagi olemas on, nii palju kui seda on. Okay. Jah, et kui me vaatame kliimapaketi arutelusid, siis jääolude erisus Euroopa jaoks on ajutine. Ehk siis me tegeleme tegelikult sellega, et selgitada, et jää ei ole päris meie piirkonnas ajutine nähtus. See võib me vastata. Jah, suures pildis küll, aga jah, me peame selgitama, mis see jää on ja see ei ole lihtsalt ajutine nähtus, et see on ikkagi meil püsib. Täpselt nii, aga Euroopa Liidu rahastus on kindlasti üks see, et kui me vaatame seda rohepööret ja neid vahendeid, et see on see suund, miks me kindlasti peame ka Euroopa suunal koostööd tegema ja selgitama, miks meil seda ikkagi vaja on. Belgias oli viimati, sest 14. sajandil, kui oli vaja jääd murda, on unustanud selle lihtsalt. Aga eks see koostöö on üks selline suur teema ja Eestil on kindlasti väga palju õppida oma naabritega koostöö tegemisest. Aga eks ta on kindlasti ka teine pool, et koostöö on alati kahepoolne. Ja eks on mõlemid pidi on seda vaja näha, et kuidas seda teha, et selleks, et koostööd teha, peame oskama ka midagi ise pakkuda. Mitte ainult iga aasta ütleme, et ärme see aasta eelarvesse seda pane, äkki jääd ei tule. Aga läheks huvitavama asja, et millised on nutikad ja innovatiivsed lahendused jäämurdmiseks tulevikus? Rivo, tead sa midagi sellest? Ei, ma panen plaadi peale, ma arvan, et see on ikkagi route planning on nii-öelda see asja alusel, et ei piisav informatsioon selleks, et targalt ja õigel ajal navigeerida. Indrek, millised on uued laevad jäämurdmiseks nutikad, millised nad peaksid olema? Hästi palju on igasuguseid selliseid projekte, kus ta seal nagu diagonaalis murrab seda jääd ja igasugud võõrid ja ma väga ei usu neid. Võib-olla sellepärast ka, et olen Kanada jääd näinud, aga mina ikkagi usun, et jäämurdja peab olema laeva kujuga, et võõr ees läheb läbi jää ja arvan, et ta peaks ikka olema laeva moodi, aga samas multifunktsionaalne ikkagi. Soome lahes ma väga ei usu, nagu see Saima kanali võõr on. Aga Jaak on väga seda usku.
kuidas sul on selle usuga, et sa oled sellest väga palju rääkinud? Jaak? Jaa, et Saima kanali variant on kindlasti Saima kanali jaoks ehitatud. Küll on seal erinevaid variante veel juba disainitud, kas ja kuidas ta toimetab, on võimsamaid eri kujuga, mis on mõeldud ka mere jaoks, aga see vajabki täpsemat uurimist. Aga järve jaoks mõeldud ei ole muidugi see, mis meil sooviks teha. Enne sa vaikselt mainisid, et on olemas teatud sellised nutikad uued mõtted, kuidas see võiks olla, et kas sa võiksid avada, et millised need mõtted on olnud? Sa mõtled nüüd... Jäämurdmiseks tulevikus. Tulevikus, jah. No Norras on üks uuem tehnoloogia kasutusele võetud, et ma ei ole jõudnud süveneda, mis see eelis on. Ma ei näe, et seda avamerel väga kasutada saaks, aga see on täiesti teistsugune lähenemine, et kelle huvi on, saab muidugi interneti avastuses seda vaadata. Aga mina pigem näen kas konventsionaalse, multifunktsionaalse jäämurdja varianti Eestile või siis tõesti teatud jäämurdvööri edasiarendust, aga ka võimsamad buksiirid tegelikult. 2 tükki suudavad ka teha teatud ulatuses seda tööd ära, nii et tegelikult neid variante veel on, et tuleb lihtsalt vaadata, et mis meie vajadus ikkagi lõpuks täpselt on siin Põhjaregioonis. Et selge on see, et üks suur jäämurdja peab kindlasti olema, sellest ei pääse. Mis tähendab suur? No tänane potika mõõtu. Maailma mõista on see kerge jäämurdja. Noh, seda küll, jah. Et see teine jäämurdja peab ikka olema vajadusel suutma asendada seda nii-öelda suurt jäämurdjat, ega potika on ikkagi tehnika, mis läheb katki. Et ühel päeval, kui potika enam ei saa tööd teha. Nii et võtta see teine jäämurdja nagu lihtsalt potika abistajaks, et see võib-olla ei ole päris õige lähenemine, et teine peab olema ikka enam-vähem võrdväärne, kes vajadusel asendab. Kas saalis on mõni hea mõte, milline võiks olla tuleviku jäämurdmine, nutikas lahendus? Mis jääb murrab? Mul on nüüd nutikat lahendustega tähendab lihtsalt meenutab natuke ajalugu jällegi, et siin oli siis Noosvest, millal siit esimene kaubalaev siis selle täiesti üksinda selles mõttes oma labil läbis, et see on niisugune, see on lihtsalt üks niisugune väikene katsetus, mis mõned aastad töötas ja siis on see kõrvale jäetud ja selleks oli siis 1961. aastal ehitatud suur crude oil tanker Manhattan, mis on kusagil pikkusega natuke alla 300 meetrit, mis kujutada seda seal Kanada Arktikas niimoodi seilamas, ja samas, mis oleks siis juhtunud, kui oleks ühel hetkel natukene teinud mingi vale arvestus ja milline reostus oleks sellest veel tekkinud, kui mingi asi hullemaks läinud. Nii et katsetusi on tehtud ja see oli tõesti selline tanker, millel oli siis jäämurdjavöör. See on otseses mõttes, et tema läbis kogu selle Kanada Arktika ilma mingi abita. See juhtus siis 69. aastal, 70. ta sõitis ja mingitel hetkedel 80. lõpupoole sattus ta Kagu-Aasias avariisse ja lammutati ära. Nii et see ja praegu, mis on siis venelastel on ju sõudmorputt, mis toimetab päris olulisest, aga need on jällegi niisugused vähesed tuuma siis jõuseadmega laevad, mis seal võib-olla suudavad kogu seda raskust välja. Üldiselt see tuumajõuseadmega kaubalaev ei ole läbi ajal olnud väga edukas projekt üldse, et meenutame siin sakslaste Otto Hahni või siis ameeriklaste Savannah, mis tegelikult jäi kõik kusagile mingi aja pärast kai jääda seisma. Samas on ju Anker-Arktikul on nende tankerid olid ka Anker-Arktiku uus projekt. Nende tankerid ei olnud tuuma, eks ole, temporary master, et kolmandal, kuna tema on siin öeldud, et jäämurdjavöör on oluline, mis temal oli jäämurdjavöör ahtis ja keeras ennast ringi ja sõitis täiskäiguga, kuhu see sild keeras, oli teistpidi ja läkski läbi jää ja 2003 jäämurdjad abis parem. On võimalik, aga see on ka vana. Tänapäeval ei rohkem. Kusjuures ka tänapäeval katsetus, mis tehakse, üle rohkem öeldakse, et ahtriga murdmine on efektiivsem. Seal saab kujundada. Saab kujundada, just. Aga teile taas küsida. Jah, mul head lahendust ei ole pakkuda, aga
siit seltskonnast, et aeg-ajalt räägitakse jäämurdetasudest, et kui me üldiselt räägime, et see jäämurdmine on hästi kallis, eks ju, seda rohkem kui pool aastat seisab, et kui palju tegelikult läbi jäämurdetasude me katame neid kulusid, mis see protsent võiks umbes olla või kas üldse Eesti kogu jäämurdetasusid laevadega arvestatakse? Aitäh küsimusest, et meil ei ole jäämurdetasu kehtestatud, et meil on ainult veeteetasu ja see peaks katma siis kõik, mis veeteedega seotud ja selle taristu ülalpidamiseks on, aga ilmselgelt need vajadused on oluliselt suuremad, et need ei katta ära. Hinnanguliselt enne kriisi ulatusid veeteetasude laekumine circa 18-19 miljonini. Täna me räägime juba 6-7 miljonilisest laekumisest, kuna me oleme ka vähendanud, sest see veeteetasude komponent tegelikult on oluline ka meie sadamate konkurentsivõime vaates ja kaubakoridoride vaates hoida konkurentsivõimeline, et kui me tõstame selle liiga kõrgele, siis kaubakoridorid orienteeruvad ümber kohe Lätti või Soome. Et siin on mitu aspekti ja see on ka see põhjus, miks me tegelikult ei tohiks vaadata ainult seda, et palju see jäämurdeteenus ise ainult maksab, või me peamegi vaatama tegelikult, kuidas tervikuna kogu seda kaubakoridori mõjutab. But actually we spoke with Ulla before that about the personalized services for icebreaking. There is a free service and there is a paid service, and how much it could affect that if the personalized service, that if there's a free, please be so kind and wait 2, 3, 4 days, up to a week, maybe 2 weeks, and if it's you have to pay or you will pay, then you will have immediate, how much it can affect on the trade actually. Yes, this is a very, very important topic when we think about maritime trade. There are so many different kinds of goods that are transported. Some of them are very, very urgent and they have to be transported very fast. For example, when we have electricity, some electric components or computers or something, and they will pay anything to be fast over there. And then there are like bulk products, coal, oil, which can, they are spending hours and days and months on the sea, and they are not in a hurry. And now we have in icebreaking, we have the same service level for all of them. For the others, it's much too good, and for the others, it is horrible. So, we should never think about maritime transport as some kind of bulk of goods and bulk, but we should understand that it consists of so many different types of cargoes with different types of, and that's what I mean. All of them have different risks. Some of them are very urgent. They cannot be waiting. They cannot wait for icebreaker, and some of them could wait for. There are, inventories of them. It can be waiting, and this is very important when we think about that. That when we are serving the Estonian coastal and Estonian ports, that who are we actually serving, and is it a big share or is it only some small parts of it that should be served? Võtan viimase küsimuse, kuna meie aeg on otsas, siis tegelikult innovatsioon, mis siis on tulevikus ikkagi saab sellest jäämurdmisest? Rivo, see oleks nagu rohkem sulle, et kui me vaatame sellist trendi ja hinnanguid, siis artificial intelligence on see, mis tõenäoliselt lähitulevikus kõige rohkem mõjutab jäämurdmist. Ja teine on siis puhtad energiaallikad. Kuidas need 2 tükki võiksid olla Eestis kasutatud efektiivselt, et saavutada sellist suurt efektiivsust? Tehisintellekt ei ole mitte tuleviku teema, vaid tuleviku teema juba, ma arvan. Seda kõigepealt. Ja tehisintellektiga käib paaris ka suurandmed. Et jällegi me jõuame selle juurde, et teha teadlikke otsuseid jäämurdeteenuse planeerimisel juba, mida, kuhu ja kui palju, milliseid laevu meil on vaja. Ja teine aspekt on siis tehisintellekti kasutamine selles operatiivtöös. Nüüd energiaallikate puhul, minu arust jäämurdeteenuse puhul see esimene nõue nagu kõlas juba siin, et jäämurdja peab olema selline, mis murrab jääd. Et nagu see peab ikkagi toimiv lahendus olema, see ei saa olla selline
poolteaduslik, eksperimentaalne, et praeguses situatsioonis me räägime ikkagi reaalsetest toimivatest lahendustest, mida meil on vaja kohe. Et jah, võib-olla 30-50 aasta perspektiiviga vaadates, jah, uued tehnoloogiad, energiakandjad, vesinikud, energiasalvestusvõimsused, et sinna kindlasti tuleb investeerida. Ma ei tea, Jaak, oled sa huvitatud sellest juba praegu või käib see teadus- ja haridusministeeriumi alla praegu, et aga kui te seilad kokku panete, et siis see on kindlasti valdkond, mida nii-öelda tasub ja tuleb toetada. Tegelikult kui tuleme selle sama rohelise juurde tagasi, siis rohelisest me mööda ei pääse. Et kõik rohelised tehnoloogiad peavad tulema, siin meil oli juttu Aker Arktikas, siis veel üks Aker Arktika laev, mida me siin näeme, on asikoodidega ja tegelikult elektrilaev. Ja kui me vaatame siis allpool neid hinnanguid, mis see tabelisse on pandud, siis tavalise konventsionaalse võllidega laeva suhtes on siis praktiliselt kõigis kategooriates suuremad ja paremad tulemused. Aga ma küsiks Indreku käest, et sellised suured toredad märksõnad nagu artificial intelligence, nagu puhas energia, nagu elektrilaev ja kuidas sulle siis tundub, et jäämurdjana see kokku läheks? Mis jäämurdjas on vaja jõudu ja massi ja kõik muu on abiks, aga jõud on see, mis teeb vahe. Ja mis ma nagu veel et me ei saa väljendada nagu jäämurdja vajalikkust ja ikkagi selles, et kui palju seal laevu kinni jääb, aga ikkagi peame mõtlema selle peale, et kui Eesti ei suuda tagada oma sadamate lahti oleku, et siis keegi ei suuna ka nagu oma kaupasid enam läbi Eesti. Et see muutub ebausaldusväärseks. Seda Jaaksin ütles ka. Aga ei, jah, käime ajaga sammu ja ootame abi, aga mõtlen, jõud ja mass on see, mis läbi jääb. Küsimused? Urmas, sa tahtsid enne midagi küsida? Ei no, lihtsalt see, et kui kõik on selle meie tarmoressurss ja kas see ressurss on juba läbi, kas sinna pannakse raha juurde, et ta, kui juhtub, siis toimetab edasi või on sellega, nagu öeldakse, juba kõik? Tarmo on hetkel väga heas seisukorras, palliga on tehtud väga heas olukorda, kohtus on väga heas olukorras, silatehnika on uuendatud, et selles mõttes tema ainuke viga on praegu see, et nüüd on 31 jaanuar 60 aastas. Ja Urmase tegelikult küsimuse taustil, et millal saaks ühe muuseum laeva juurde? Meil on kaks sünnipäeva, et 31. jaanuaril saame 60 aastat ettelasmisest ja 2. detsembril on siis 30 aastat Eesti lõpp. Aga laev on väga heas korras. Kaua see hindad, et ta veel on kasutuskõlblik? No see oleneb Jaak. Kui sinna nagu vanasti iga laevaomanik investeerib oma laeva aastaselt umbes 10% on oletused, Jah, see on hea küsimus iseenesest, et kui me teatepulga üle saime, ega me hakkasime selle jäämurde lahendustega otsimisega tegelema ja me tegeleme sellega nii kiiresti kui võimalik, et me ei räägi ainult Tarmost tegelikult, EVA 316 ei ole ka enam esimeses nooruses. Et investeeringute vajadused riigi laevastiku arendamisse on tegelikult päris suured ja kui me vaatame 10 aasta perspektiivi, siis päris hirmuäratav. Et hetkel me oleme erinevates julgeolekusituatsioonis, energiakriisis, et siin see rahavajadus on ka teistes valdkondades, me konkureerime nende valdkondadega, me teeme oma parima, et 28. aastaks meil oleks lahendus olemas, Tarmo jaoks ka. Aga hetkel me näeme ikkagi, et ka optimistlikult, et enne 28. ei jõua midagi suurt tekitada ja muuta. Aga hea aeg seal otsa. Suur tänu teile öelda, tõesti, see oli sisukas, mis te rääkisite. Ja ma tahad teile midagi öelda? Jaa. Ütle. Äkki on Eesti merenduses veel mõni selline teema lisaks jäämurdjatele, mida võiks niimoodi suuremas ringis arutada, et kui
meil tuleb sügishooaeg Merefoorumitega, sinna on meil veel vadu aegu pakkuda, kuulajatel on mõni mõte. Minge samale aadressile ja kirjutage mitte sellele küsimusele vastus, aga teile küsimusele vastus. Milliseid teemasid te tahaksite veel arutada? See jääb siia praegu ette. Milliseid teemasid te tahaksite veel arutada sellisel foorumil? Kirjutage oma telefonidesse need teemad üles. Nad tulevad kohe siia välja. Pange märksõnad. Aga ma tahaksin kokku võtta selle tänase rääkimise. Eestil on väärikas jäämurdmise ajalugu. Tõsiselt väärikas. Meil on olemas suurepärased ajaloolised laevad, meil on laevad, mis on heas korras ja kohe-kohe muuseumisse tulemas. Meil on tegelikult teadlased, kes oskavad kaasa aidata efektiivsele tulevikule jäämurdmises. Meil on olemas inimesed, kes riigi poolt väga pühendunult sellega tegelevad ja proovivad seal leida parimaid lahendusi. Meil on olemas professionaalid, kes on jääd murdnud, murravad seda jääd ja teavad, kuidas see töö käib. Ehk tegelikult meil on ülimalt hea aluspind selleks, et järgmised 30 aastat jäämurdmist oleks Eestis 100 aasta pärast väärilised muuseumis rääkima. Teema on ainult koostöös, suundades, ressurssides. Ja see nutikas teema leida üles, et kuidas seda jääd murda. Sest et jäämurdmiseks on küll vaja jõudu. Aga kurat, mina olen seda tehnoloogia usku. Aitäh teile!